Жамчужнінская сярэдняя школа некалькі год запар падтрымлівае ганаровае званне лепшай у Баранавіцкім раёне. Ва установе адукацыі навучаецца без малога 800 хлопчыкаў і дзяўчынак. Святочная лінейка аб'яднала ўсе пакаленні. Побач са школьнікамі бацькі і настаўнікі. На свяце юнацтва і ведаў шмат гасцей. Сярод іх і прадстаўнікі Белдзержстраха. Белорусское республиканское унитарно-страховое предприятие «Белгосстрах» уже традиционно который год проводит весной акцию «Белгосстрах детям». Да свята і падарункі: сертыфікат школе на 2000 беларускіх рублёў. Нам сегодня очень приятно, особенно в такой большой праздник для школы, получить такой замечательный подарок. Мы с Белгосстрахом сотрудничаем очень давно. Для вучняў 11 А і 11 Б сёлета прагучаў апошні званок. Мар і планаў на будучыню шмат. Прадбачыць, як складзецца жыццё, складана, але магчыма застрахаваць сябе ад розных няшчасных выпадкаў. Очень грустно, конечно, прощаться со школой. Такие хорошие воспоминания будут, ну, на всю жизнь останутся. И очень приятно было получить подарки от Белгосстраха, которые ну, на новые свершения нас продвигают. Мэта акцыі, якая сёлета праходзіць з 1 красавіка па 30 чэрвеня, прыцягнуць увагу людзей да клопату пра здароўе і бяспеку дзяцей. Далучыліся да яе і ў дзіцячых яслі-садках Івацевічаў, Алеся і Зорачка. Кожная з устаноў адукацыі атрымала па 1000 рублёў на ўмацаванне матэрыяльна-тэхнічнай базы. Это забота о нашем будущем, потому что именно в них наше продолжение. И от того, насколько они здоровыми, сильными и счастливыми будут сегодня, зависит то, насколько мы с вами будем счастливы и окружены заботой и вниманием в будущем. Вот мы очень благодарны представительству «Белгосстрах» за оказанную честь прежде всего и за оказанную помощь, потому что всегда материальная помощь как бы радует нас. И если она еще идет от всего сердца, от всей души, то это особенно приятно. Мы сотрудничаем с представителем «Белгосстрах» по Ивацевскому району. Хлопчыкі і дзяўчынкі тут таксама прымерылі святочныя уборы выпускнікоў. Уже восенню яны сядуць за школьныя парты, а зараз яшчэ ёсць час для забаў і гульняў. За 7 год, які існуе акцыя, спецыялісты Белдзержстраха завіталі ва ўсе раёны Брэсцкай вобласці, сустракалі гасцей і ў пружанскай сярэдняй школе нумар 5. Так нам повезло в этом году, во втором квартале мы оказались, ну, в числе лидеров, и, наверное, благодаря этому нам так повезло, что нам вручили такой сертификат и оказали такую денежную помощь для улучшения материально-технической базы школы. Дарэчы, стаць удзельнікам акцыі «Белдзержстрах дзецям» можа кожны. У каждого желающего сегодня есть возможность, акция еще продолжается, заключить договор от несчастных случаев и заболеваний, и 3% от собранных взносов Белгосстрах обязательно перечислить на развитие учреждений образования всех регионов Республики Беларусь. Далучайцеся, каб быць упэўненымі ў бяспецы сваіх дзетак. Яўгенія Мароз, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».